Pamiarsa, majaya-jaya pinaka silih tunggil pahan sane kabuatang ring pamargin upacara pawintenan ring sajeroning anggen galah mulat sarira saha ngwentuk karakter spiritual. Munggah ring tradisi Hindu Bali, pawintenan nenten wantah upacara, nanging pinaka jalaran antuk ngentenin rasa eling angga sarira. Ring pamargi upacara pawintenan, wenten sane kabaos wawinten, sane dados sarana majeng i manusa pinaka pangeling, saha kacihnayang marupa padamelan, inggih punika piranti sane madaging satrasa, sane jakti-jakti karasayang tur katelebang ring angga sarira, satrasa inucap dados panureksa yening i manusa sampun nincapang rasa elingnyane sapisanana satripu. Dadosnyane, pawintenan dados jalaran antuk mulat sarira miwah pamurnian batin, inggian nglintangin pawintenan Saraswati utawi sora pawintenan sane lianan, pamuputnyane sida manggih kahanan jagra utawi enten, inggih punika menang ring batin miwah eling. Ring kahanan punika, i manusa kakantenang sampun sida nangiang satguna, nglintangin padamelan ring edan pawintenan. Dianggap kita sudah dengan istilah menang atau jagra enten gitu. Karena jaya-jaya itu ya, berasal dari urat kata Sanskerta jih. Jih itu artinya hidup. Berarti ketika kita mengenal rasa, itu ide, apa namanya, itu sudah dikatakan kita hidup, kita mengenal apa yang namanya rasa. Karena dalam diri ini sebagai ukuran hidup dan matinya manusia itu adalah pada rasa, ada indria pengecap, yaitu jihwendria. Jih itu adalah hidup, jihwendria itu sendiri adalah lidah. Maka unsur hidup matinya manusia diukur dari mampu dan tidak mampunya mengecap rasa itu sendiri. Dengan adanya pedamelan ini, inilah sebagai salah satu komponen yang paling vital dalam prosesi majaya-jaya itu sebagai ukuran di mana kita dikatakan menang atau jaya. Guru Anom ngawewehin, upacara majaya-jaya pinaka galah antuk ngentenin angga utawi jiwa, mangdane sida sumaka nelebang satguna, turna satripu ring sarainanipun. Punika mawinan upacara majaya-jaya dados pahan sane patut kamargiang ring pelantikan utawi pangukuhan, inggian majeng prajuru desa adat miwah baga sane lianan. Nglintangin upacara majaya-jaya, i manusa nenten wantah kakukuhang antuk sekala, nanging taler niskala, mangda sida ngemong amongan pinih becik, rasa eling, wicaksana, saha mulat sarira anutin ajahan Dharma. Hendra, Bali TV.